Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu xinés ho inisiál CF ba krime tráfiku droga. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sesta ne'e, hatún despaxu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu CF ne'ebé alegadamente pratika krime ilísitu droga tipu sabu-sabu ho grama 1,40. Ministériu Públiku halo promosaun arguidu xinés ne'e ba tribunál ho krime tráfiku no atividade ilísitu droga. Durante loron rua hala'o prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu konfesa faktus ne'ebé iha katak nia sosa droga ne'e hodi fa'an tutan ba nia kolega. Hafoin rona deklarasaun arguidu nian, iha alegasaun Ministériu Públiku ne'ebé reprezenta husi Prokuradór Matias Soares, husu ba tribunál atu aplika prizaun preventiva ba arguidu, hodi kontinua halo prosesu investigasaun ba kazu ne'e. Enkuantu advogadu privadu ne'ebé fó asisténsia ba arguidu CF, José Ximenes, husu tribunál hodi aplika aprezentasaun periódika ba nia kliente, tanba droga grama 1,40 fa'an tutan ba nia kolega. Hafoin rona parte hotu, tribunál konsidera katak iha indísiu forte kona-ba envolvimentu arguidu CF ba krime tráfiku no atividade ilísitu droga, nune'e tribunál hatún despaxu aplika prizaun preventiva ba arguidu CF. Prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi José Luís Araújo, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Matias Soares. Arguidu CF hetan asisténsia legál husi advogadu privadu José da Costa Ximenes. Octaviana Isidoro, Andrea Caldeira, GMN.